pasal tha muk thanga muk ponga bung somna ziak tu ma faka khiang te muk thanga te ho chuak ta chu zan chu an ni a mei cherlek chu in ven thon tur vak om hian an la hrelo boka upatlunga chu nuk phar nokin an dim lo na samai zanlai ar khuan ani meu chuan ramri lui an thleng fel dera pasal tha kap lura rotna ang chuan ramri luya chol thupin mut an tin tu zui ta thuaya kol a eng det to ang tlangwal hote tho chuak zo le vek to in tuk thuan bolin chet an lata zunga tuk thuan te bar fela anol pui an liam meu chuan muk thanga pui lian ale sang lian chu an liam dai to a chak thei ang bera kalpar parin pasal tha kap lura soilok ang nge chuan khothlir tlang an thleng chu ni avan lai zol vel chi to a ngun le uluk zoka an bi ngel pon lo chang tu emo ral veng om ang po mu tur an om hau lo muang in vaibel an paktal tal hloma heti lai hian pasal tha kap lura hawa ron hnai zel te po thinglim zol rem laia chol thupin pasal tha kap lura chuan tlangwal te chu a han mel kol vela chhun enga lu chil chu kan ngam meu mo hlawa tlan chhele tur chu heta hian topra u a han ti dap chu ngame ngamte reng mai tia channa adong thate an hmashruai tu ten an zir boka lungpui lian le sairil kon lam chu an hlau ther te lo an in ring man don lo ti chu an chhut phave tlat chuta ani kalang o kan pasal tha ten min lo ngak hlel to lu tu kange ti in ma a roi zui ta thuaya kalpa chuan patni vel khan mei cher tur han kalpa ro u hal ngal thut angai mai thenia kan vuak dar vek lo zongin an ron pong le mayang khuwa anga ding chuak le thei to ngai lo tura siam lo tur mau fei kha ren ngai lo o kho pop mai tur ti in a han aw le lo lawa nakin dewa zong muk thanga te pathum lo mut chol ha dam na mun po an po fel ta thuaya chol ha dam detila iche chuak zui mayang o tia pasal tha berin vaibel ala kai ta ka zong tlangwal hoten an vaibel an phor zui ta sapa puile na chu han tei thawin thi bi khi a ho e mani a thi bik ni du lo chuan tran kho tlat tur anin tel khom ve tak ma in kan bo ron zelang ne thei dan olsam ber chu khopmora tangin in kan hal tan ngalang mi papui tling min bei tum chu tha zel tur fei kha man tangkai hle tur min sa tum tu te han kho khal zot maila an thi chuan kan hne tlang pui thin silai kol an ve mai theya chu lam chu kan kuta da ro in zamem a han ti vela zam love an ti bai lai chuan kei chu ka zam ru de wasin athushima an lalfanu te hi an lozi omnek lomo a han ti chu an rita hak mai tu man mei chia su lui lo tur navak lawa tham zeu ero phalani a han ti le chu an khik pui tha hloma boruak nom tak noya chet an han la le tur chu muk thanga le pui lianan a hun ta viau weti in upatlunga puan an phi thlaloka asazu song trai mai chu an han nui le fe phota atal ve na sa hle na nga ne mol heklo asazu chu po fan sakin suin an hling loka an or tir ta lom le phel vai te a hle in ka hlep ralang che tia vo zuin an kai kalta lungpui lian lal in lama an pasal tha te chin ngai chang pa a sial lu run dan tur vel soyatui taka lal pani le khon bolte an ti map lai le mathlir du om tak neya anin riat lai chuan ral tia mangang out hom aron chuak ta phut mai
then khatin ina kange an lo ti bok chuti lai chuan mua lian pui walten a hmatiamin in an ron hala an ron ho hel to bok muk thanga tela upatlunga kain an ron pen ngau zela silai an hum farmai bok nen an hnunga thinrim role in bei thom nen an ri hul bok sang lira silai apuak thuaya silai nena ron tlan chuak chi pakhat chu a hlom hal tol bok lalmual an dailu tan mek lai chuan tlangwal som thum vel chuan an sirlama tang chuan bo ron an ron tumta kha ungur lo chelro tia upatlunga akai na hrui chu pe in kha o keima pasal tha muk thanga tia awin alulak chem aleka chumi telam hoyatla na rualta kai bu ang maya an virkwal tak mai zong mel malam an hek hiu te kebung kutbung lubung nen aper sungani bera ama pon achak na le theina apung na sati a in hrechiang to boka nuam awati tak em puilian ale sang lira mai ba ka tlangwal dang ten an ron pui ta bok khomi puila hlawin an tlan dar chuma then khat ramlama an tlan bok then khat ma ni tuala an thing in an bok khup top bok lalmual in sanga tlangwal te lut popin rohlu an mu ang te an la khom mol hloma muk thanga te hopon tim na nei map lo hian lal in an panta silai aron puak thuaya muk thanga bek aron thoi thuak mai chuan le tiring taka awin lal in lam hoyatla na rualta lu kapuya kaizui nolin sum hundai pela lal in chunga aluma an lumlut zot ero atifu te ama thoi thuak ka chemron vai tu lungpui lian pasal tha ek phela chem chuan lal tleng rel ban chu asat richoka achem alak le ma chi chuan puili na chemin abeka tak aron sat ta si mai muk thanga pong lak lo chu dok thapuatin lal le khon bolte asam tamai lal nu le afanu te hlawa an tre teng tung lain muk thangan tumni ka thi trep chule ti au thotin ka that lo cheu ka chemin a that cheu ni sok ti in asat rop zela pasal tha kap lurate an ron tlan lu ve meu chuan mipa nungdama an to ho lo muk thangala thisen hian abual nuak maya ameng linglar mai bok nen lalnu le afanu ten an hlaute chuak ro a han ti zui thata hlau khur zoi chunga tlan chuakin lalmuala an mi le sa an lo khal khom to telam hoi chuan an tlan chona muk thanga chuan rohlu zong lak vek tur tiram makin min bei ngam tur zu in neem ti in amui vela thisen kai te chu aliak faita noka lalle khon bol te chuan rohlu an lo langa zek mai lungpui lian lam kha an run masak khan an lo in sa seng man miawa chu wang taka lo lamuk tran po an ni reng ani khomi pui tlan cheman lo le tlan ngai na hrelo ten lalmual ron kang kai tan mek chu trap chunga thirin an sama te vut phulin an trap tlok hloma muk thanga ron chuakin ngoi ro an ti tur mai zong trap ngam to si lo hian amen laklo ho phei chu an puai hloma sial lu run tumin ruwa man na ka siame in lo lati fo mo in pasal thapun ve tela engma nilo mual lian pui lam vo pe katume ek pale in hanti khang lan doi zeplom si nep boxi nun pa nga ya mai dan in thiam ngang si lova tuna zong in vak vai don ta lung pui lian emo sairil kon emo ming choya khuwa ading le nga ya ni chuan tia shok shepin tlangwal te ran in du kha keu ra meichia em zong an nun kan lak sak lawang
an sial te ron hong kan kai ki manga kholam kan panang muk thanga poi khoi non fo in du chuan in du khuwa in pun theyang tia o chu ngatin tuma kan thi ve lo mo a han ti chu kala thilo kala dam ti in an ron chang ta sap hloma vok le arte thal pop hlomin in du to kin in tap thei to ang khonge kan mi kai pa khati in a han hoi kuala upatlunga ruak tangkong sazu orin an ron nor chuak ta khomi puila dam te chu melin nui ro in nui du lawani chuan ka thatang cheu ti in puilianan a vo zuita ma ni nun chan nan an han nui ta tak chu awaza lo hlom tak em kot chua om khom thupin lai lam alo ni a sial an ron hong ta chu lo thlung mak zelin som thum bor lai an thun nu chuan idu to kang o lalbu zem kha akang lo boka dam kho chua dan lo dap ve mai ro se ti in anin kai liam zui tangu ngu a in thuruala sial lu run ve ngat tum tu telama khuwa nu hi atang lo nge tuna zong an chan chuan mai an chan po atluk to lo lalmual in panhi kang ve lo chunga la ruang a om nual le ngal tuala la ni se ruang hlir mu tura om bok eng tik khotika ma sairil kon le lungpui lian hi ading chuak le to ngai lo wang lungpui lian ram chung ni si lui tui that na le mun nuam zet mai an thlen chuan in ngat zui sapin an thom la atha an che dan vel soi zui nuam an titlang te e valupa kol enga chuan khatiang hlir khan mel ma te hi ne do ni lang zong kazazak reng mai mole keingiang pon mi panga vel kan thal vetal tal kha ania tia nui ve hakin anau ten phur tak maya vok an pu vel chu thirin kan vat ne mai tak em ati deuh reng bok liam tia soi tur po om e lawan ni boka an hlim asang view mai po hi an dem ho lo chu zan chu ha dam taka mang liamin bo hla ne khera khuwa kai an du nen milu panga an khai hong thap bok atu khuwa awara kholam hoya phu taka inzui koi ngo in thut muan ar a khuang vel to ang a kot chua an moi ta thup mai khaile pasal tha ti in pasal tha kap lura an nor ta chata kap lura pon i helova asilai nen din rem chu rualin kho chung fan chuak vek khoparing hian bo hla an chamla lang chu a top lam a bei phone fan na lai tak chuan puilian a pek chuan anaka avakom ta zau mai het tia an vir zok mai zong nui lo po anom to lo mi ho tia puilian chu nui sa nga kokin silai a met puak zui tadura midang ten nui hok chunga lo chonin lim thom an chu na sa hel te kho chung lam ni se azat hian an zanghal chung boka nula ten ar ke ziak tur boi pui ngalin kalompa himdamin aron kir vengem hlau thong si be sei sang bok sia omin lal in atang chuan lalpa ber chuan silai met puak dura ron chhon bokin tlangwalten zolbuk tola silai an lawin ka siak bok chu tianga zan khua maya anin chhon zak lai chuan an nga kol aron eng ta lalle khon bolten ron nai ngal ruakin khomi puiten kot chua lam an pan tamup mup boka dam kim bok ne na chang boka an han in mukhom chu an hlim lutuk chu an milu hon tepon an lom pui hial aniang nui mel an ron pu deuh tlat niamole oi om lo lalmuala mi puinen ri chho mupin pasal tha kap luran ralan beidan an soita chu ngai nom an vati tak em an lalle khon bol te kha zuwa sham kan tum nen an ma ni kha anin beita vak maya kan thel thei ma in anin that fai vek ani a han ti chu lalpa berpo anui ve sukani
a oi lo bok mani vo in hian kan hne na lom nan ruai pui kan kil nga lang sial la ni se kha tia muk thanga te ho kai hon chu kokin anui su renga chumini zet chu an hlima sang ani a khat tok hian bo la cham thom hriat tur a om deuh renga sang lam rammua chuak ten anan thai ta chu mu nom atling ani pui lianan nuama tiber mai ome nulalama atotlat ruai an han kil po nula rual khat hian an ron kai sang daya muk thanga tenen anin mu le meu chuan leng hon ar a khuang dai to ani an rammut konga an lo re lok to angein sang liana lungdi len na wang khuwa sai chhuwa lampan turin anin tin tu zui ta thuaya sang liana phur to lutuk mol mai chu an hlimpui ani thi mai kha ka hlau khopa chu wangania ral matonga po ka omdu mi lo ka thiani vai chuan ngur oya hian sang khumi kha a mutai don sa a han ti chu ngur oya anerna sate puili na chuan ngoite ungur hriat lo inei ni mo ni zan kha a han ti dek chu nguran pui uk atul lo a han ti deuh hluka muk thangale sang liana bengla avir lak lo to ka soi lo mayang lal tha ve hi zong an hoi her te hi a in ang du ti mayania ka tumni a han ti ta chu sang liana angoi deta he ni zan khan chemi kha thiangi te ina e khai tianui chiamin kan lano pang che enasin o a han tingot chu ngur oya chuan avamak enga pui ukadol soi chu in hanrin view ni a han tivat boka nia a u ta hriat kha a hlau ve bokani nangla nupui nei rol zet to ini boxi engtin nge moniton le ti in pui lianala ala nui du thak lo bok nen an vai mai chuan an nui ta hama tluang te a malam pan zelin kara zanni an riak ta atuk lam an han kal le chu sai chu ram chung ani ta boka sang liana apen phur ta bok nen an han nui le ri thin chopma an kal meu chuan an lut thuk to kher mai muk thanga ma hruai chuan solai vom mal mai chu ka thal tol awacha kom ve mo ti in an sir lam mol chu a han mel wanga a thian ten an han en ve a an mu ve der lo mai che chuan khoya savom ma a om lo tia ngur oya hoi taw deuh ngat chu a om somo ani ka kap thanga ipu ang a han ti chu sang li na chuan ika thak phot chuan kan ol makang che thing lian pui bak ka mu ve lo ve aron ti ve le ngat chu ani pui uk ingam ve mewem tia muk thangan a han mel chu kangam lutuk hi ka zak zok ti in alo chang rang na sa ani o tia asilai endik zui molin a hoina mol lama chuan aliam zui ta thuaya min ti der tam tok to ka zui om lo mai a tia pui liana a phun bul lai le nuisa nga an nga lai chuan muk thanga silai a puak ta thor mai rei anilo voi khat a han puak le thuaya mai chuan silai zen awanga om ve an lati ram nu le an nga wang nu chuan muk thanga chu nuisa ngaron kirin savom mei toite chu aron vai phenal nala an han en chiang thin savom mei chu ani nge si in zon nge chu anga yang alen vak lo khatia vaibel paksan mak tu muk thanga liam na lama chuan laring che sei lo hian an liam pheita hala nakin dewa zong an din na atanga thuitok tak an kal to nu chuan savom sumruk borzet lo let hut mai chu an vapal chuak ta an in mel kuala engtin nge a mu phak bik le ti in sang liana aron phun tabal bale zon lo thei an ni to lo thing tuai sa ta an zon kir ta chu nuisa ngalo melin alen vak lo kha
ma ni po in pu zo tok lekang chu ti in muk thangan ala liam san dai zui chho sang an kai ta ero arit an ti to na sa puili na chuan muka kan tlom zang phar der min pui lo chuan a bop chi kan thlen mayang ti in an ma akal lo muk thanga chu a han ko tala langa nuisu nga muk thanga pon lo ngakin khoi nge tia an hnung lama tangin an nor kalta zot mai i molami molmuk tia puili na tlu khot chu an han nui fe phota behliang mun hun vel ani to ome kot chua an kai tal hlola sai chua kot chua chuan vaibel pak tal chunga hoiwang hlomin an ngoi deuh ran hloma nakin dewa chuan muk thanga chu han khu kharin athu shima usang lian palai tir mai te hi ilatum lo nge monile nupui nei rual zet chu ini tonia a han ti thum dat chu sang le na chuan ama sang khumi khan min la chiang tok lo e mai min sit le siang atitlata ka sit lowang che ka ti po in ngak hretang atitlat alom min fia atumaniang a han ti chu puiliana aron nui chuak hoka iwa zeilo mai tak em a han ti chu enge ka zeilo na ti ngai na ka hreto hleinem a han ti bak deuh tuk chu nui hakin ngoi takaro khua kan han kayanga muam da hun chung lek kan ti puyange o palai ron tir thuairo ti in anor nge yang che athu shima kan sa hi alien si arit si aha vemi lauten an eile treu don si ti le silai ban chu rualin ladau a cham zui tapmi mai rei anilo mi pano pang rual ron lang trak te chu tirin kap khu mate u naw le an then om hnai te an ron lor zui ta mi pano pangten umuk ponga te an ni an han ti kher bok nen an ron thanem phian le ngala reilo te a zon lut ngal lai lain pasal tha kap ki matuala nge an ngat zui tatapa pasal tha kap ki mate chung ko pon nuisa ngaron nain sang khumi ero sang liana aron tel ve nen lan moilo a hlau ve dewani nui moi ve deuh tuma ati deuh man lai chuan muk thangan an men kal khum chi mai zong oi ti le ring lu tukanui arual ta sang moi ron ai ve pon muk thanga chu ron ku ngal nokin an thom a thakhere reilo te a sai lira aron bai thata au mai muk thangan a mu chu chei tian nai vatin u nau pa enga tinge ibil deuh nge tia han thlek chu a bek zon a mel bingta tu kut nge tur ti in a rol a hriam le ta sak mai sai hlira zok chu han nui hakin u nau pa ha dam phot te tia thut na rem lam pana kalpui te in ni liam ta maya thil thleng an khual kol pui buan chak ne na anin buan dan le ake ara le ka wanga kol pui buan chakin a vor dana han sei chu muk thanga arum ngala enga alu in lak ngal mailo a han ti ngal pang chu nui hakin khai chak lo zok ni wanga lulak chem lek ngot thu omsu baka kala ding hlei thei nem heila ukhu matele kan buan chakte sanu chuin an liam lai kher alo nia an ni hopo ni chin deuh mai khan an ron kirle chawani ka ai o in ila buan ve zok don nia a han ti chu eu chu kan khua an la chamuang ti na emni ti in muk thanga chuan a han zot wata chamuang e kha sang khumi nge sang moi zo kha an be sei ni an bir tlukalom an lo kal bo lai tak in ron nangani mel e khai khu an ron lang ta tham alom a han ti zui ngal zata sai hlira thlir na lam muk thangan han hoi ve vatin en mai po in kol pui buan chak chu rala tangpon alang sar bik nal mai
an lo la cham chu avalom ve tia sang khumi lam chu han hoin nangma emni an rim che a han ti to nga ni an beidong mo ve khop mai ka hoi lo chian nen ti in sang khumi la chuan alo chang ol sam te thena kol pui lam mi te ron hnai zel chu muk thanga chuan dan man mi lawan nai thutin nang hi emni ka u nau pa zolbuk bangden nan mang tu chu muk ponga hian ka chau che in buani ti pon ka chau in sa sok soki than pon ka chak zual so in le ral thak iti le ka zangal zak bok tlom ma in buani thlang ni po in I thu thu min ne chuan ka silai ka peng che ti in amel takal mai kol pui lampo muk thanga che dan le khosa zia chuan abar khai ve dewani an hoi ho mai chu ti lai chuan pui lian chu a sei pui ne na ron na in buaina a omem ni ti in a in lek phek ngal dera kol pui lam mi te chuan muk thanga ming zong an lo bel to hle ani sai li ra chuan amak u nau pa aron ti tawata lo ngoi lok ro ike tina lo la buan thampo ani nek lo hi among azui mai tia muk thangan aron nai le so chu kol pui buan chak re lawa chuan han rum khum datin tlom ma in buana o kadim don hlek lo che nia ka hne lo che chuan ruak tang kongin kalamang ti in ngai nep mel em mai hian a han mel leta chu ti ani chuan zan lama lalmuala o tlan chelek suang che mi pa chu kan thu tiama kan ding he thin silai chu ka choi jok ta nei le tu emo ka thatanga a silai ka nei le mai donalom chuan tia han mel kualin atu ber hian nge sang khumi be sei cheu in ha thon lo nan le khua in tlai lo nan sang khumi hian pasala nei trep tin ka farnu ania mak patan ka du lo vek cheu in chikeu a chhedon mai antile mi mai chu sang khumi tan takpo kho hoi toy tak na thamani sang lianala kil khata alo nui song thung pasal tha kap ki masako chung boi pui ngaron dak chuakin aron mu chu taya ti in aron khap ta hlo zoka nilo seng zong atlai chuan anin thel thual ngal nge yang kap khuma chu nui su ngaron ding chuakin khoi nge lal ka han hriat tirange khopum pui hriata tlangau pa in tarlang lo te se ti in phur em mai hian lal in lam hoin akal tak nula sang khu mi tlai rim le tuman ni nen kol pui lam mi te tan nuam to mol heklo lung oi lo ru hle si tilang ngam chi si lo hian anin nga na khon bol upa te in lam hoin an kal tlang ta diala sang khu mi melin khatiang bara khai hlim ang deuh in lengi lo nei renga en top po khan mirin tlak le in nga na tlak an ni don lo ti alang reng ral nai se an tlan san duai ang che thian chan thi ngam lupu an omani chuan kalu ka dolang ti makin in chung lam apan le ngal mi a muk thanga zia hre chiang to kan ni poka sang khumi chu then ompa ho te chuan fiam zui nakin mi ponga ron thlen meu chuan I hoilol mai ani mo an han ti chu sang khumi pon chan ngam chi ni to lo chuan a min mangai view si hi akhir ve khakania ti olsam etin thin ura aladu mi lo ngur oyan alo chik hle ania sang lian chu han kheu zawin sang khumi khan lalnu ni turpon atlin zanang mei chefing le khosak thatakani han keu luidon ngat te in then azuam zakang a han ti su chu sang lian alom tok ating le ta tlang le mol tam tak pal tanga kapan wang chan chu I mu kan lo mo a ek tumpo du thusa thlapani palai ero tirvat angai don khatia anlo be sai ve sek chuan boina tam mai
khonge puilian a khan befal wat te seti in a hoita ruaya lalfa pa te pa ero sai hlira chuan kan in lama tia hroi chho makin an rik chho bal lai chuan tlang au aron au talo lawe pasal tha muk thangale kol pui buan chakte zan ina atlom zokom ma lalmuala anin chai done ti ngata an auta chuan boruak avokir thabokaniang pa hote nilam hoya ding peu alin liam ta che liam thuairo ti in an au tak longa savom sathau thatak mai po chu chanfel zo to in ren ho lo hian pasal tha kap kiman sachan tu te chu a khai hon tir tok hloma khale chemi taya ti in adan ngai te in pa meile mai thai ba ka khosak harsa samel mukhat deuh te tan ti in a khai chuatir le zung to mukthanga pon khoinge lal in chu ka han kai ve rengange ti in satam tok tak mai chu a khai loya puilian sang khumi kha lo pui to ti in o a han chua deuh khera puilian a kam liam kha adik nge yem ti a hredu tlat a ring lo ani berzo kanu ang chi hi chu nupui tur muta ila nupui nei ve hi katum nge yang ma se ani ang tluk pha kala musi lo len tlang mai angai don ani sai hlirala kan khua a hung thana samai sia a han tilang lang chuan lalnu pa beng a ver zar mai sai hlira pek chuan ponga dot soizi kherangai lo kanu kapa chotak khukin khupui hlek su tuma ka hung ho lo ti in aloin tlo khal na sa chuti mo hei ulun chungin ivai hlo turpo minhan bok sak nge sin fa nei ve di to ma se asit om lawania nut hoi ma ni se kalal thu theng lu turpo ka kalsan zuam zak iti bai khamo ti in nui thadu ho lo hian a han chhun zom ta chu sai hlira a hoi boina sa nu berla chuan nu thoya po fanei du to mo ti in aner ngal na sa a nei du hantia ti in akut tang panga chu an lek ka nga hemiza chau himale arwal chu arwal phalawng che a in tuai hnum pe khopa apuan po ala hi ngai ho lawania a han ti le chu lal sang tin khuma chuan chei ta ya le iwatimak ve ti in sai hlira amelta sai hlira la ameng tal tap to ponga do lo te tunge hlun chungi po ka hrelo a han ti chu ngur oi chuan o an then omchi ami kha aron tita sai hlira angoi wanga chuta za em hian aron nui chuak ta mela pong ek khatiang vom pui ang lutuk chiat kan tok reng dona sin ai ka soi zong pon ka lua ka pot a bal thei si a han ti chu ngur oya po zatak mai hian anui ta hoka ila soi kim lo arol ala patling em zui a han ti ta chu lalnu le lalpa mai baka saya farnu de hopo zatak hian anron nui ta ara lalpa ber chuan min ti hlau thong tak man dona lom le a thumaru chi po ni se chuti zat shin lo fa han choi vel chu a hupur omlam dewani a han ti veidu boka savom sa te chu bi lain an rizui hluta lal sang tin khuma chuan khala taya kol pui buan chakla chu I chau ngot mayale alien na sa siya silai kada khame iti ni mo a han ti chu muk thanga chuan alien a piang hivor an nuam alang sar tu sai hliran mitui parol teu chunga phuba la tura min nge na wanga buan mai tum kania a han ti le chu sai hlira chuan pui uka kianga ital tamboka ikam akal par hle mai mo ngoi takaro sielu karon kai ni athleng ve che kang a han ti al chu kapming nai sai lo tunge lo pau pui le ta
sai lira bok mo ka ke ka bil ti mai mai ner pui vak vak nep lutuk khoi mo tiron nai ngal vutin sai lira thulai chu a kere ka man sak thutin apot muzui zota sai lira tre tur ri in a chhun zom lain kha ni mai lom bung bua piang kania ru khoi te mai zong rapro kal ei po a om to lawang a han ti chu ring hlel ti hriat tak hian sai lira chuan a han rap de a adam tak ti in a tei ta thau mai tunge lom ber ti po a hriat to lo khon bol min chuan kei po mo ti in a kut tang na chu a han lek lang wata khai imal ano lo e mai nula lo chu ka khoi du lo atile tlat to kha tia anor ta ka zong a her sak nok ni mai hian alanga ma se adam le tlat ama puili na ber chuan idam tak mo a han ti chu lalnu te ho anwa te ring tak em muk thang le puili na an trin ta chu lalpa ber chuan taya muka khan a hne meu donem mun le a thiam thila pha po ni se anin len hlei deuh ma lo mo a han ti chuak phong chu sai hlira anui haka an soi mual zawa ta pun ka u nau pa hi chu a phoi mai big top lawang lo ngai tak ro u kol pui buan chak chu saruakin atlan kual nge don ti ka chiang ani tum ni hoi zok ti ani lawa tlom ma in buan ania mukha theilowa ani miawa atir lama ne lo deuh ma se areyanga atne don chiang lutuk tin aring tok khop mai zanria bar felania khuwa athim tan meu chuan lalmuala me pui an kim deuh der to kol pui lamla an lo in fui na sabok kha mi ring chapo lutuk kha dim hlek suang che aring ru tliak vek khopin bin ro apoina omlo sang khumi nei tlak in omlo te min hanti khum vel le tia kol pui khon bol min fopa chu ang tonin re lawala chuan khatiang mai aru ano don e mai chak ve riu nia in hriat hun lai a thleng ve mai ani kha voi thum ka han voranga atlom thu a au pui chul mai don alom silai thanai narem chang kapel don ho lo tia phur tak maya sudeu hluawin awa chau zek tak em a chobar te po a barum to te sin lalmual mi puizi hut kara re lovate po annon thlengta khonge mukponga in ti chu sialu khothleng rokin kavor don khop tia lungin akong dal dewalo omte chu avai kat tak dora i tho a ui hmel lutuka a buan le pe lo che nei chu tia pui lianan aron au ta ka zong mi pui an nui ngal hlu mai muk thanga lu sei tlang tluana zaidam thana thang hat kalo kale tia nui so ngaron kal he kual vela amit meng ron tikal lui chiam mi puin mei eng hnuaya an han mu chiang ta chu oi tia khek roin an vanui ring hlom tak em chuta handing mar thutin muk thanga atlan thuta re lova lo hoi phok hru ma a ding thutin achala chil an nom sak zo mai zong re lova thin urlutuk chuan aron bo ngal zo urenga chemuang vele in buan lovin kutlong hawin kanin nuai zok donem ne ti in muk thangan anui sa maya in malbeya zong re lawa chuan angam ho lo khati zong kha muk thanga bung som na kan ngai thla kho thei chu lo ni le ta